Ача-пӑча лаптӑкӗсенчи чуччусемпе тӑвайккисене, саксене киревсӗр сӑмахсем ҫырса илемсӗрлетнӗ. Сӑмах салют культура керменӗ хыҫӗнчи тата Кадетск скверӗнчи вӑйӑ вырӑнӗсем пирки пырать. Вӗсене нумаях пулмасть хута янӑ пулин те вандалсем тӗрлӗ хатӗре пӑсма ӗлкӗрнӗ. Киревсӗр ӗҫ тӑвакансене хирӗҫ мӗнле кӗрешеҫҫӗ тата вӗсене мӗнле явап тыттарма пултараҫҫӗ? Кун пирки сюжетра. Салют культура керменӗ хыҫӗнчи ача-пӑча лаптӑкне пӗлтӗр кӗркунне хута янӑ. Вӑл тӳрех аслисен те, кӗҫӗннисен те юратнӑ вырӑн пулса тӑнӑ. Вылямалли хатӗрсем, ларса канмалли тенкелсем, ӑпӑр-тапӑр пӑрахмалли савӑтсем йӑлтах ҫӗнӗ. Анчах вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӗсем илемсӗрленме пуҫланӑ. Унта-кунта маркерпа ҫырнисем, ӳкернисем курӑнма тытӑннӑ. Хула ҫыннисем те ҫакӑнпа кӑмӑлсӑр. Ҫак паркран аякра пурӑнмастӑп. Кунта мӗнле калас, укҫа-тенкӗ тӑкнӑ, питӗ илемлӗ. Ҫавна хакламасть никам та. Ӑҫта кирлӗ мар ҫӗрте ҫырса пӗтереҫҫӗ. Парк илемсӗр курӑнать, ун пек юрамасть. Ача-пӑча ӗнтӗ ҫырать, пысӑккисем тумаҫҫӗ ӑна. Вот ҫавӑнпа асӑрхамалла, ачасене каламалла, что ли, ашшӗ-амӑшсене ан ватчӑр тесе, ан ҫырла ҫырччӑр. Хитре, хитре тунӑ ведь, мӗн тума ватмалла ӑна? Ӳкерчӗксен ытларах пайне тасатнӑ, вӗсем тата ытларах пулнӑ. Кунта «Зеленстрой» пӗрлешӳ тирпей-илем тытса тӑрать. Киревсӗр ӗҫе камсем тунине тупса палӑртма пулать. Хӑрушлӑхсӑр хула программӑпа Салют культура керменӗ йӗри-тавра 16 видеокамера вырнаҫтарнӑ. Айӑплисене палӑртсан явап тыттарма пултарӗҫ. Хула администрацийӗнче аса илтереҫҫӗ, урамра ҫырма тата ӳкерме Шупашкарта ятарласа уйӑрнӑ вырӑнсем пур. Кун пек ҫӗрте вара юрамасть. Пӑхсан куҫ савӑнать, питӗ хитре. Анчах та хӑш-пӗр ҫамрӑк ачасем питӗ ӳкерме юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ нумай кирлӗ мар рисунксем ҫырса тултарнӑ. Вӑл, конечно, административлӑ ответственна пулать пирӗн вуннӑ та точка улттӑ статьяпа. И тата еще хытӑрах ущербӗ пысӑкрах пулсан уже 214 статьяпа вандализмпа вӗсене ҫавӑншӑн явап тыттарма пултараҫҫӗ ҫав статьяпа. Штраф виҫи пилӗкҫӗртен кӗрен пуҫланать. Енчен те пӗрре явап тыттарнӑ хыҫҫӑн тата йӗркене пӑссан, ытларах укҫа тӳлеттерӗҫ. Ачасемшӗн, ашшӗ-амӑшӗн явап тытма тивӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Кадет скверӗнчи ача-пӑча лаптӑкӗнче те видеосӑнав камерисем пур. Ҫак обществӑлла вырӑна та нумаях пулмасть йӗркеленӗ. Апла пулин те вӑл ҫӗнӗ пек курӑнмасть. Унта хула ҫыннисем вылямалли хатӗрсем ҫинче ҫырассипе уйрӑмах хастар пулнӑ. Намӑс сӑмахсемпе киревсӗр ӳкерчӗксем пулнӑ ача-пӑча лаптӑкӗнче. Сӑрласа ӳкерсе тултарнине халь хырса тасатнӑ. Вылямалли хатӗрсене ҫуркунне сӑрласа йӗркене кӗртӗҫ. Специалистсен сӑмахӗпе, ҫак ӗҫе тума урамра пилӗк градусран ӑшӑрах пулмалла. Регион управленийӗн центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хулара пурӑнакансем вандалла ӗҫсем пирки час-часах пӗлтереҫҫӗ. Ҫуртсемпе картишсенче те темтепӗр ҫыракансем пур. Ҫакӑ культура шайӗпе воспитанирен килет паллах. Анчах та хула урамӗсене пурин валли те хӑтлӑлатса илемлетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пурӑнакан вырӑна кашнин упрамалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.